कहाया है। जन्म मरण दो मैं नाई, जन पर उपकारी आए। जन्म मरण दो मैं नाई, जन पर उपकारी आए। जिया दान दे भगति लाइन, हर स्यो लैन मिलाए। बनी फरमाया नाम दा किरपाल संत कहाया है। सैयनी एक नूर लाई आया है। नाम दा किरपाल संत कहाया है। सैयनी एक नूर लाई आया है। नाम दा किरपाल संत कहाया है। करी कमाई संत मत दी, छड्डे ओदे सारे। करी कमाई संत मत दी, छड्डे ओदे सारे। विच परदेसां जाके उसने तपदे हिरदे ठारे। नाम जपाया है, नाम दा किरपाल संत कहाया है। सैयनी एक नूर लाई आया है। नाम दा किरपाल संत कहाया है। सैयनी एक नूर लाई आया है। नाम दा किरपाल संत कहाया है। जिस धरती ते जाके बैठे ओथे नाम जपाया। जिस धरती ते जाके बैठे ओथे नाम जपाया। देश दशंतर फिर के ते सतनाम दा चक्कर लाया। अमृत पियाया ए नाम दा किरपाल संत कहाया ए। सैयनी एक नूर लाई आया ए। नाम दा किरपाल संत कहाया ए। सैयनी एक नूर लाई आया ए। नाम दा किरपाल संत कहाया ए। सबदा प्रेमी सबदा प्रीतम, सबदा रखनहारी होया। सबदा प्रेमी सबदा प्रीतम, सबदा रखनहारी होया। सब मुल्कां सब कौमां मजहबां दा दर्द ते दातारी होया। नाम जपा के रस्ते पाया ए। नाम दा किरपाल संत कहाया ए। सैयनी एक नूर लाई आया ए। नाम दा किरपाल संत कहाया ए। सैयनी एक नूर लाई आया ए। नाम दा किरपाल संत कहाया ए। पागा भरिया पिता हुक्म सिंह, जिस दे घर विच आए। पागा भरिया पिता हुक्म सिंह, जिस दे घर विच आए। गुलाब देवी दे भाग जाग पे, जिस दी कुख तो जाए। जस वरताया ए। नाम दा किरपाल संत कहाया ए। सैयनी एक नूर लाई आया ए। नाम दा किरपाल संत कहाया
ਸਈਓ ਨੀ ਇੱਕ ਨੂਰ ਹਿਲਾਈ ਆਇਆ ਏ ਨਾਮ ਉਹਦਾ ਕਿਰਪਾਲ ਸੰਤ ਕਹਾਇਆ ਏ ਸਾਵਨ ਸ਼ਾਹ ਤੋਂ ਨਾਮ ਖਜ਼ਾਨੇ ਲੈ ਕੇ ਖੂਬ ਲੁਟਾਏ ਸਾਵਨ ਸ਼ਾਹ ਤੋਂ ਨਾਮ ਖਜ਼ਾਨੇ ਲੈ ਕੇ ਖੂਬ ਲੁਟਾਏ ਖੁਸ਼ ਹੋਇਆ ਜੈਬ ਗਰੀਬ ਤੇ ਨਾਮ ਦੇ ਬੂਟੇ ਲਾਏ ਸਤਸੰਗ ਚਲਾਇਆ ਏ ਨਾਮ ਦਾ ਕਿਰਪਾਲ ਸੰਤ ਕਹਾਇਆ ਏ ਸਈਓ ਨੀ ਇੱਕ ਨੂਰ ਇਲਾਈ ਆਇਆ ਏ ਨਾਮ ਦਾ ਕਿਰਪਾਲ ਸੰਤ ਕਹਾਇਆ ਏ ਸਈਓ ਨੀ ਇੱਕ ਨੂਰ ਇਲਾਈ ਆਇਆ ਏ ਨਾਮ ਦਾ ਕਿਰਪਾਲ ਸੰਤ ਕਹਾਇਆ ਏ ਸ਼ੁਭ ਦਿਹਾੜਾ ਭਾਗਾਂ ਭਰਿਆ ਦਰਸ਼ਨ ਹੋਏ ਕਿਰਪਾਲ ਦੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਸੰਤ ਦਿਆਲ ਦੇ ਸ਼ੁਭ ਦਿਹਾੜਾ ਭਾਗਾਂ ਭਰਿਆ ਦਰਸ਼ਨ ਹੋਏ ਕਿਰਪਾਲ ਦੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਸੰਤ ਦਿਆਲ ਦੇ ਸਾਵਣ ਸ਼ਾਹ ਦੀ ਮੌਜ ਹੋਈ ਤਾਂ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਕਿਰਪਾਲ ਆਏ ਮਨ ਕੇ ਹੁਕਮ ਗੁਰੂ ਦਾ ਸੋਣਾ ਬਣ ਕੇ ਇੱਕ ਮਿਸਾਲ ਆਏ ਸਾਵਣ ਸ਼ਾਹ ਦੀ ਮੌਜ ਹੋਈ ਤਾਂ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਕਿਰਪਾਲ ਆਏ ਮਨ ਕੇ ਹੁਕਮ ਗੁਰੂ ਦਾ ਸੋਣਾ ਬਣ ਕੇ ਇੱਕ ਮਿਸਾਲ ਆਏ ਜਗ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਨਾਮ ਜਪਾ ਕੇ ਕੱਟ ਦਿੱਤੇ ਫੰਦ ਕਾਲ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਹੋਏ ਕਿਰਪਾਲ ਦੇ ਸ਼ੁਭ ਦਿਹਾੜਾ ਭਾਗਾਂ ਭਰਿਆ ਦਰਸ਼ਨ ਹੋਏ ਕਿਰਪਾਲ ਦੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਸੰਤ ਦਿਆਲ ਦੇ ਕੀਤੇ ਪਾਰ ਸਮੁੰਦਰ ਸਾਰੇ ਸੱਚਾ ਨਾਮ ਜਪਾਇਆ ਏ ਸੜਦੀ ਬਲਦੀ ਦੁਨੀਆ ਉੱਤੇ ਨਾਮ ਦਾ ਮੀਂਹ ਵਰਸਾਇਆ ਏ ਕੀਤੇ ਪਾਰ ਸਮੁੰਦਰ ਸਾਰੇ ਸੱਚਾ ਨਾਮ ਜਪਾਇਆ ਏ ਸੜਦੀ ਬਲਦੀ ਦੁਨੀਆ ਉੱਤੇ ਨਾਮ ਦਾ ਮੀਂਹ ਵਰਸਾਇਆ ਏ ਤਨ ਤਨ ਸਤਿਗੁਰੂ ਤੇਰਾ ਸਹਾਰਾ ਨਾਮ ਦਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਪਿਆਲ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਹੋਏ ਕਿਰਪਾਲ ਦੇ ਸ਼ੁਭ ਦਿਹਾੜਾ ਭਾਗਾਂ ਭਰਿਆ ਦਰਸ਼ਨ ਹੋਏ ਕਿਰਪਾਲ ਦੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਸੰਤ ਦਿਆਲ ਦੇ ਸਤਸੰਗ ਲਾ ਕੇ ਨਾਮ ਜਪਾ ਕੇ ਕਾਲ ਦੇ ਬੰਧਨ ਤੋੜ ਦਿੱਤੇ ਜਨਮ ਜਨਮ ਦੇ ਵਿਛੜੇ ਆ ਕੇ ਨਾਲ ਪ੍ਰਭੂ ਦੇ ਜੋੜ ਦਿੱਤੇ ਸਤਸੰਗ ਲਾ ਕੇ ਨਾਮ ਜਪਾ ਕੇ
ਕਾਲ ਦੇ ਬੰਧਨ ਤੋੜ ਦਿੱਤੇ। ਜਨਮ ਜਨਮ ਦੇ ਵਿਛੜਿਆ ਕੇ ਨਾਲ ਪ੍ਰਭੂ ਦੇ ਜੋੜ ਦਿੱਤੇ। ਸਿਫਤਾਂ ਕਰ ਕਰ ਦਿਲ ਨਾ ਰੱਜਦਾ, ਗੁਣ ਗਾਵਾਂ ਸੰਤ ਦਿਆਲ ਦੇ। ਦਰਸ਼ਨ ਹੋਏ ਕਿਰਪਾਲ ਦੇ। ਸ਼ੁਭ ਦਿਹਾੜਾ ਭਾਗਾਂ ਭਰਿਆ, ਦਰਸ਼ਨ ਹੋਏ ਕਿਰਪਾਲ ਦੇ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਸੰਤ ਦਿਆਲ ਦੇ। ਹੁਕਮ ਸਿੰਘ ਦੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਸੋਹਣਾ ਨੂਰ ਇਲਾਹੀ ਆਇਆ ਏ। ਗੁਲਾਬ ਦੇਵੀ ਨੂੰ ਦਿਓ ਵਧਾਈਆਂ, ਜਿਸ ਦੀ ਕੁੱਖ ਦਾ ਜਾਇਆ ਏ। ਹੁਕਮ ਸਿੰਘ ਦੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਸੋਹਣਾ ਨੂਰ ਇਲਾਹੀ ਆਇਆ ਏ। ਗੁਲਾਬ ਦੇਵੀ ਨੂੰ ਦਿਓ ਵਧਾਈਆਂ, ਜਿਸ ਦੀ ਕੁੱਖ ਦਾ ਜਾਇਆ ਏ। ਦੀਪ ਅਜਾਇਬ ਖੁਸ਼ੀ ਮਨਾਵੇ, ਦਿੱਤਾ ਸਹਾਰਾ ਮੇਰੇ ਹਾਲ ਤੇ। ਦਰਸ਼ਨ ਹੋਏ ਕਿਰਪਾਲ ਦੇ। ਸ਼ੁਭ ਦਿਹਾੜਾ ਭਾਗਾਂ ਭਰਿਆ, ਦਰਸ਼ਨ ਹੋਏ ਕਿਰਪਾਲ ਦੇ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਸੰਤ ਦਿਆਲ ਦੇ। ਮੀਰਾ ਬਾਈ ਰਾਜਪੂਤਾਂ ਰਾਜਿਆਂ ਦੀ ਲੜਕੀ ਸੀ। ਦਿਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਮਿਲਣ ਦਾ ਇਸ਼ਕ ਪੈਦਾ ਹੋਇਆ, ਬਿਰੇ ਔਰ ਤੜਫ ਪੈਦਾ ਹੋਈ। ਸੰਤਾਂ ਮਹਾਤਮਾ ਦੀ ਖੋਜ ਕੀਤੀ। ਆਖਰ ਰਵਿਦਾਸ ਗੁਰੂ ਮਿਲਿਆ। ਇਹ ਮਾਲਕ ਦੀ ਮੌਜ ਹੈ ਕਿ ਕਿਸ ਸਮਾਜ ਅੰਦਰੋਂ ਆਉਂਦਾ ਹੈ। ਰਵਿਦਾਸ ਚਮਾਰਾਂ ਦੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਪੈਦਾ ਹੋਏ ਸਨ। ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਚਮਾਰ ਜਾਤੀ ਨਾਲ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਨਫ਼ਰਤ ਕਰਦੇ ਸਨ। ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਵਕਤਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਪੈਦਾ ਹੋਏ ਸਨ, ਉਹ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਹੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੀ। ਮਾਤਾ ਪਿਤਾ ਨੇ ਹਰ ਕਿਸਮ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਕਿ ਇਹਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਨਾ ਕਿਵੇਂ ਰਵਿਦਾਸ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਹਟਾਇਆ ਜਾਵੇ। ਬਹੁਤ ਯਤਨ ਕੀਤੇ। ਉਸ ਨੂੰ ਜ਼ਹਿਰ ਦਾ ਪਿਆਲਾ ਭੇਜਿਆ। ਉਸ ਨੇ ਉਹ ਜ਼ਹਿਰ ਪੀਤਾ, ਲੇਕਿਨ ਜ਼ਹਿਰ ਨੇ ਅਸਰ ਨਾ ਕੀਤਾ। ਆਖਰ ਉਸ ਦੇ ਪਿਤਾ ਨੇ ਇੱਕ ਗੋਲੀ ਦੇ ਹੱਥ ਕਾਲਾ ਨਾਗ ਪਟਾਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾ ਕੇ ਉੱਪਰ ਥੋੜ੍ਹੇ ਜਿਹੇ ਫੁੱਲ ਰੱਖ ਕੇ ਭੇਜ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋਈ ਹੈ ਤਾਂ ਗੁਰੂ ਧਾਰਨ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਉਸ ਖੁਸ਼ੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਾਰ ਭੇਜਦੇ ਹੈ, ਤੂੰ ਪਾ ਲੈ। ਉਸ ਵਕਤ ਮੀਰਾ ਬਾਈ ਆਪਣੇ ਗੁਰੂ ਦੇਵ ਰਵਿਦਾਸ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਬੈਠੀ ਸੀ। ਕਹਿਣ ਲੱਗੀ, ਪਿਤਾ ਨੇ ਹਾਰ ਭੇਜਿਆ ਹੈ ਗਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਕਿ ਤੈਂ ਗੁਰੂ ਧਾਰਨ ਕੀਤਾ, ਨਾਮ ਲਿਆ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਖੁਸ਼ੀ ਮਨਾਉਂਦੇ ਹਾਂ। ਰਵਿਦਾਸ ਸਭ ਹਾਲਤ ਦੇ ਜਾਣੂ ਸਨ। ਫਿਰ ਵੀ ਉਹਨੂੰ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ, ਬੇਟਾ ਅਗਰ ਪਿਤਾ ਨੇ ਹਾਰ ਭੇਜਿਆ ਪਾ ਕੇ ਉਹ ਨਹੀਂ ਲੈਂਦੀ। ਜਦ ਉਸਨੇ ਕਪੜਾ ਚੁੱਕਿਆ ਔਰ ਉਹ ਫੁੱਲਾਂ ਦਾ ਹਾਰ ਬਣਿਆ ਪਿਆ ਸੀਗਾ। ਕਹਿਣ ਦਾ ਭਾਵ ਕਿ ਬੜੇ ਬੜੇ ਮਾਲਕ ਦੇ ਪਿਆਰੇ ਇਸ ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਆਏ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬੜੀਆਂ ਤਕਲੀਫਾਂ ਝੱਲੀਆਂ ਔਰ ਸਾਨੂੰ ਰਸਤਾ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਜਦ ਗੁਰੂ ਦਿਆਲ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਸੇਵਕ ਸੱਚੇ ਦਿਲੋਂ ਉਹਦੀ ਭਗਤੀ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਆਪਣੇ ਸੇਵਕ ਨੂੰ ਦੁੱਖਾਂ ਦੀ ਅੰਚ ਤੱਕ ਕਿਹੜਾ ਲੱਗਣ ਦਿੰਦਾ ਹੈ। ਅਗਰ ਕਮੀ ਹੈ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਭਰੋਸੇ ਔਰ ਪਿਆਰ ਦੀ ਹੈ। Mirabai was a daughter of Rajput king.
Mirabai era la hija de un rey Rajput. Ever since her childhood, she had the desire for doing the devotion of Lord. Desde su niñez tenía el deseo de hacer la devoción del Señor. She had the yearning and longing to realize Almighty Lord. Ella tenía la añoranza de realizar al Señor Todopoderoso. She searched for many saints and Mahatmas. Ella buscó a muchos santos y And mahatmas. finally, she met Ravidas, Y al who was the final- perfect saint of that time. Y al final conoció a Ravidas, quien era el santo perfecto de ese tiempo. It is in the will of Almighty Lord Es- that in which religion He has to send the saints. Está en la voluntad del Señor Todopoderoso en qué religión debe enviar a los santos. So in the will of Lord, Ravidas was born in the religion of cobbler, in the family of cobbler. Entonces, de acuerdo a la voluntad del Señor, Ravidas nació en la familia de zapateros. The cobblers were in those days understood as a very low caste. En esos días se entendía a los zapateros como la casta muy baja. Even now, people understand them as a low caste people. Inclusive ahora las personas los toman a ellos como personas de casta baja. But in those days in India, people used to believe much in this caste and creed system. Pero en aquellos días en la India las personas creían muchísimo en este sistema de las castas. So when Mirabai used to go to see Ravidas, Entonces cuando Mirabai iba a ver a Ravidas, the family did not like that. no le gustaba a la familia. Her parents tried their best to make her realize that she was not supposed to go to the cobbler. Sus padres trataron lo mejor posible de hacerle entender que ella no debía ir a donde el And zapatero. they tried every possible means to distract her attention from the devotion of Lord. Y trataron todos los medios posibles para distraer su atención de la devoción del Señor. Once a cup full of poison was sent to her, Una vez le enviaron una taza llena de veneno and she drank it, and the poison did not have any effect on her. y ella la bebió, pero el veneno no tuvo ningún efecto sobre ella. When Mirabai did not stop doing the devotion, Cuando Mirabai no dejó de hacer la devoción, her father played another trick. su padre le hizo otro truco. When he came to know that she had got the initiation from the cobbler, Cuando él supo que ella había recibido la iniciación del zapatero, he sent one snake in a basket él mandó a una culebra en una canasta which had some flowers on top of it, que tenía unas flores por encima, saying that he was very pleased that Mirabai had taken someone as the master and has Diciendo- got the initiation. diciendo que él estaba muy complacido que Mira hubiera recibido a alguien como a su maestro y que había recibido la And iniciación. lovingly, I am sending this garland to you. Y amorosamente te estoy enviando esta guirnalda. When a slave brought that basket, which in fact had the snake in it, Cuando to una- Mirabai, who was sitting at the feet of her master Ravidas, Cuando una esclava le trajo esa canasta que llevaba la culebra a Mirabai, quien estaba sentada a los pies de Ravidas, she was told that her father had sent this garland, these flowers, se le dijo que el padre de ella le había mandado esa guirnalda, esas flores, because he was very happy that his daughter has taken someone as the master and is initiated and is doing the devotion of Lord. porque diciendo con el pretexto de decir que él estaba muy contento que ella había tenido a alguien como su maestro, había recibido la iniciación y estaba haciendo la devoción. Even though Ravidas knew everything what was happening, Aun cuando Ravidas sabía todo lo que estaba ocurriendo, still he told Mirabai that when your father has sent this garland to you, why don't you wear it? sin embargo, él le dijo a Mirabai que como el padre de ella le había enviado la guirnalda, que por qué no se la ponía. So when lovingly and having full faith in the master, she opened that basket. Entonces, cuando ella abrió la canasta con plena amor y devoción, The snake had turned into the garland of flowers. la culebra se había convertido en una guirnalda de flores. So the meaning of saying this thing is that no matter how much people try to bother saints and Mahatmas, El significado de decir esto es que no importa cuánto las personas traten de molestar a los santos y mahatmas, God always protects them. Dios siempre los protege. Nobody can do any harm to those who are under the protection of God. Nadie le puede hacer nada a aquellos que están bajo la protección de Dios. God protects all the souls, Dios protege a todas las almas. but the only thing is that we need to have faith in Him and have love for Him. Pero lo único es que tenemos que tener fe en Él y amor por Él. ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਜਦ ਦਾ ਵੀ ਤਨ ਪੈਦਾ ਹੋਇਆ, ਮਾਇਆ ਪੈਦਾ ਹੋਈ ਹੈ, ਚੋਰ ਉਦੋਂ ਦੇ ਹੀ ਇਹਦੀ ਤਾਕ ਵਿੱਚ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਹੈ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੱਚ ਔਰ ਝੂਠ ਦਾ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਹੀ ਮੁਕਾਬਲਾ ਤੁਰਿਆ ਆਇਆ ਹੈ। ਮਹਾਰਾਜ ਕਿਰਪਾਲ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਜਦ ਝੂਠਾ ਆਦਮੀ ਝੂਠ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਹਟਦਾ, ਬਦੀ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਹਟਦਾ, ਸੱਚਾ ਆਦਮੀ ਸੱਚਾਈ ਤੋਂ ਕਿਉਂ ਹਟੇ, ਭਲਾ ਭਲਾਈ ਕਰਨੋਂ ਕਿਉਂ ਹਟੇ। Ever since Maya or the wealth came into existence, Desde cuando Maya o la riqueza entró en existencia,
the thieves have always been here to steal it. Siempre han estado los ladrones aquí para robársela. In the same way, ever since the truth came into existence, De la misma manera, desde cuando la verdad entró en existencia, the false things or the untruth has always opposed it. siempre la falsedad o las cosas falsas se le ha opuesto a ella. Master Kripal Singh had told me that when a bad person doesn't stop doing his bad deeds, why should a good man stop doing his good deeds? El maestro Kirpal me decía que cuando una persona mala no deja de hacer cosas malas, ¿por qué una persona buena debe dejar de hacer cosas buenas? क्यों भई ब्रह्म जीव कुन प्राण कहाया यही काया में पाख बताया ब्रह्म जीव कुन प्राण कहाया यह काया में पाख बताया वर्म जीव किरण ब्रह्म जीव कृन प्राण कहाया यह काया में पाख बताया ब्रह्म जीव कृन प्राण कहाया यह काया में पाख बताया दूजा पढ़ ठीक ठौरे यार ठाम ठिकाना अंदर कोई परख पहचाना ये सब बैन बदन में पाखी सुन कर साध दे होंगे साखी ਕੱਲ ਮੈਂ ਸਤਸੰਗ ਦੇ ਅੰਦਰ ਦੱਸਿਆ ਸੀਗਾ ਕਿ ਮੈਂ ਕਈ ਦਿਨ ਤੁਹਾਨੂੰ ਰਤਨ ਸਾਗਰ ਵਿੱਚੋਂ ਤੁਲਸੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਬਾਣੀ ਸੁਣਾਉਂਗਾ। ਕੱਲ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸ਼ਬਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਕਿ ਬਗੈਰ ਕਮਾਈ ਕੋਈ ਸਾਧ ਨਹੀਂ ਬਣ ਸਕਦਾਗਾ। ਪੜ੍ਹਨਾ ਲਿਖਣਾ ਇਹ ਸਭ ਕੁਝ ਮਨ ਬੁੱਧੀ ਦਾ ਕੰਮ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਜਿੱਥੋਂ ਪਰਮਾਰਥ ਦੀ ਅਲਫਬੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਮਨ ਬੁੱਧੀ ਉੱਥੇ ਖਤਮ ਹੁੰਦੀਆਂ ਹਨ। Yesterday in the satsang I had said that for some days I will comment on the Bani of Tulsi Sahib from his book Ratan Sagar. Ayer en el satsang yo había dicho que yo iba a hacer algunos comentarios sobre el Bani de Tulsi Sahib del Ratan Sagar. Yesterday in the satsang Tulsi Sahib had said that no one can become a sadhu or a master without doing the meditation. Ayer en el satsang Tulsi Sahib había dicho que nadie puede convertirse en un santo sin haber hecho la meditación. Reading of the holy scriptures and writing are all the work of the mind and intellect. El leer las escrituras y hacer los escritos son solo el trabajo del intelecto. And the place where the ABC of spirituality starts, Y el lugar donde empieza el abecedario de la espiritualidad, the mind and intellect do not have any place. la mente y el intelecto no tienen ningún lugar allí. ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਵੀ ਚੀਜ਼ ਬਗੈਰ ਮਿਹਨਤ ਤੋਂ ਪ੍ਰਾਪਤ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀਗੀ। ਪਰਮਾਰਥ ਦਾ ਤਾਂ ਬੜਾ ਕਠਿਨ ਮਸਲਾ ਹੈ, ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਬੜੀ ਮਿਹਨਤ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ, ਬੜੀ ਪਵਿੱਤਰਤਾ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ। We cannot achieve anything in this world without working hard for it. No podremos lograr nada en este mundo si no trabajamos fuertemente por ello. The path of spirituality is much more important than the worldly work, El sendero de la espiritualidad es mucho más importante que el trabajo del mundo, which demands a lot of hard work que exige mucho trabajo fuerte and determination. y determinación. ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਵੀ ਸੰਤ ਮਹਾਤਮਾ ਦੀ ਹਿਸਟਰੀ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਦੇਖੋ ਕਿ ਉਹਨੇ ਮਿਹਨਤ ਜ਼ਰੂਰ ਕੀਤੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਬੜੀ ਕਠਿਨ ਤਪੱਸਿਆ ਕੀਤੀ, ਆਪ ਨੇ ਆਪਣਾ ਰੋਟੀ ਦਾ ਆਹਾਰ ਖਿਚੜੀ ਰੱਖਿਆ ਸੀਗਾ। You may read the history or life sketch of any Mahatma and you will find that all the perfect Mahatmas had worked very hard in their lifetime. Ustedes pueden leer las historias de todos los santos y mahatmas y ustedes pueden ver que ellos trabajaron muy fuertemente durante sus vidas. Kabir Sahib
worked very hard in his meditation. Kabir Sahib trabajó fuertemente en sus meditaciones. As his diet, he had very light food, which is called khichdi, which is made of rice and some cereals. Como su dieta, él tenía una comida muy liviana llamado kichiri, que es un cocinado de arroz y algo de cereal. ਹਾਲਾਂਕਿ ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਕੁੱਲ ਮਾਲਕ ਸਨ ਔਰ ਉਹ ਇਨਸਾਨੀ ਜਾਮੇ ਤੋਂ ਕਦੇ ਥੱਲੇ ਨਹੀਂ ਗਏ। ਉਹ ਪਹਿਲੇ ਅਵਤਾਰ ਸੰਤ ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਆਏ ਸਨ। ਆਪ ਨੂੰ ਤਾਂ ਕੋਈ ਕਮਾਈ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਲੇਕਿਨ ਸਾਡੇ ਜੀਵਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝਾਉਣ ਵਾਸਤੇ, ਡੈਮੋਸਟ੍ਰੇਸ਼ਨ ਦੇਣ ਵਾਸਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬੜੀ ਕਠਿਨ ਤਪੱਸਿਆ ਕੀਤੀ। Even though Kabir Sahib was all owner of the creation, Aun cuando Kabir Sahib era el dueño completo de la creación, he was the first incarnation of the saints to come into this world. él fue la primera encarnación de los santos que vino al mundo. He was never born. Él jamás nació. He was never born in the lower bodies. No nació en los cuerpos inferiores. And right from the time he appeared in this world, he was the perfect saint. Y desde cuando apareció en el mundo era el santo perfecto. But he worked very hard in his meditation only to show us the truth and only to demonstrate us. Pero él trabajó fuertemente en su meditación solamente para mostrarnos la verdad y a darnos la demostración. ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ 11 ਸਾਲ ਠਿਕਰੀਆਂ ਰੋੜਾਂ ਦਾ ਵਿਛਾਉਣਾ ਕੀਤਾ ਔਰ ਪੌਣ ਹਾਰੀ ਤੱਕ ਵੀ ਆਪਨੇ ਜੀਵਨ ਬਤੀਤ ਕੀਤਾ ਕਿ ਆਪ ਨੂੰ ਅੱਛੇ ਬਿਸਤਰੇ ਨਹੀਂ ਥਾ ਸਕਦੇ ਸਨ। ਸਭ ਕੁਝ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲ ਸਕਦਾ ਸੀਗਾ, ਲੇਕਿਨ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਕਮਾਈ ਕੀਤੀ, ਕਠਿਨ ਸਾਧਨਾ ਸਾਧੀ। In the same way, Guru Nanak Sahib made his bed of stones and pebbles for 11 years and meditated very hard. De la misma manera, el Guru Nanak hizo su cama de piedras pequeñas como su cama y meditó muchísimo tiempo durante 11 años. And many times he did not anything. Y muchas Did not veces eat anything. ni comía nada. Was he not able to get comfortable beds and comfortable and good foods? No era posible para él obtener una cama cómoda y buena comida. He could get everything, but he knew that without working hard, he cannot teach people how to work hard in the meditation. Él podía obtener todo, pero sin trabajar fuertemente, él sabía que no podía enseñarles a las personas a hacer la meditación y a trabajar fuerte en ella. ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਸ ਮਤ ਦੇ ਬਾਨੀ ਹਜੂਰ ਸਵਾਮੀ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ 5 ਸਾਲ ਦੀ ਉਮਰ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 17 ਸਾਲ ਅਭਿਆਸ ਕੀਤਾ ਇੱਕ ਹਨੇਰੀ ਕੋਠੜੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠ ਕੇ। In the same way, Swamiji Maharaj, the founder of this path, worked very hard since his childhood. De la misma manera, Swamiji Maharaj, el fundador de este sendero, trabajó fuertemente desde su niñez. For 17 years, he meditated in one dark room, dark closed room. Durante 17 años, él meditó fuertemente en un cuarto cerrado, oscuro. ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਾਬਾ ਜੈਮਲ ਸਿੰਘ ਦੀ ਤੁਸੀਂ ਹਿਸਟਰੀ ਰੋਜ਼ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੋ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਠਿਨ ਤਪੱਸਿਆ ਕੀਤੀ। ਇੱਕ ਹਫ਼ਤੇ ਦੀਆਂ ਰੋਟੀਆਂ ਉਹ ਸਟੇਸ਼ਨ ਤੋਂ ਲੈ ਆਉਂਦੇ ਸਨ। ਜਦ ਭੁੱਖ ਲੱਗਦੀ ਉਹ ਪਹਿਲਾਂ ਪਾਣੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭੇਂ ਲੈਂਦੇ ਸਨ ਔਰ ਭਜਨ ਵਿੱਚ ਮਸਤ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਸਨ। ਮੰਜੇ ਨੂੰ ਖੜਾ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਚਾਰਪਾਈ ਨੂੰ ਔਰ ਚੌੜੀਆਂ ਲੱਤਾਂ ਬਾਹਾਂ ਕਰਕੇ ਖੜ ਜਾਂਦੇ ਸਨ। ਅਗਰ ਫਿਰ ਵੀ ਨੀਂਦ ਆਉਂਦੀ ਤਾਂ ਸਰੀਰ ਤੇ ਛਾਂਟਾ ਮਾਰ ਲੈਂਦੇ ਸਨ। In the same way, you would have read the history of Baba Jaimal Singh. De la misma manera, habrán leído la historia de Baba Jaimal Singh. That how he used to bring the chapatis for a week from the train station. De cómo él traía los chapatis para una semana de la estación del tren. And would eat only when he would feel hungry. Y comía únicamente cuando sentía hambre. And before eating, he would always put those chapatis in the water and then eat it. Y antes de comer, él siempre ponía esos chapatis dentro del agua y luego se los comía. If the sleep would bother him, he would stretch out his arms and legs. Si el sueño lo molestaba, él estiraba sus brazos y sus piernas. And many times he used to beat his body Y muchas veces golpeaba su cuerpo to stay awake. para permanecer despierto. ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਹਾਰਾਜ ਸਾਵਣ ਸਿੰਘ ਨੇ ਬੜੀ ਕਠਿਨ ਤਪੱਸਿਆ ਕੀਤੀ। ਕਈ ਦਿਨ ਅੰਦਰੋਂ ਨਾ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲਦੇ ਔਰ ਜਦ ਨੀਂਦ ਆਉਂਦੀ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਬਰਾਗਣ ਵੱਡੀ ਸਾਰੀ ਬਣਾਈ ਹੋਈ ਸੀਗੀ, ਫਿਰ ਉਹ ਖੜੇ ਹੋ ਕੇ ਅਭਿਆਸ ਕਰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਉਸ ਤੇ। In the same way, Baba Sawan Singh also worked very hard in the meditation. De la misma manera, el maestro Sawan Singh trabajó fuertemente en su For meditación. many days, he would not come out of his meditation room. Durante muchos días él no salía de su cuarto de And meditación. if during the meditation he would be bothered by the sleep, Y si durante la meditación el sueño lo molestaba, he would stand up and meditate like that. él se paraba y meditaba así. ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਰਮ ਪਿਤਾ ਕਿਰਪਾਲ ਨੇ ਰਾਵੀ ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਅਭਿਆਸ ਦਾ ਕੇਂਦਰ ਬਣਾਇਆ। ਗਲ ਜਿੱਡੇ ਪਾਣੀ ਵਿੱਚ ਖੜ ਕੇ ਅਭਿਆਸ ਕਰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ ਕਿ ਉਹ ਅੱਛੇ ਬਿਸਤਰੇ ਤੇ ਨਹੀਂ ਪੈ ਸਕਦੇ ਸੀ। ਇੱਕ ਦਿਨ ਦਾ ਵਾਕਿਆ ਹੈ, ਉਹ ਰਾਤ ਨੂੰ ਅਭਿਆਸ ਕਰ ਰਹੇ ਸਨ। ਇੱਕ ਪੁਲਿਸ ਵਾਲੇ ਨੇ ਦੇਖਿਆ ਕਿ ਕੌਣ ਆਦਮੀ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਰਾਤ ਨੂੰ ਪਾਣੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੜਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਇਹ ਕਿੱਧਰ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਉਹਨੂੰ ਪੁੱਛਣ ਲੱਗਿਆ ਤੂੰ ਕੌਣ ਹੈ, ਕੀ ਕਰਦਾ ਹੈ।
ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਮੈਂ ਭਜਨ ਕਰਦਾ ਹਾਂ ਕਿ ਤੂੰ ਵੀ ਕਰਨਾ ਆ ਜਾ। ਉਹ ਕਹਿਣ ਲੱਗਿਆ ਤੈਨੂੰ ਇਹ ਮੁਬਾਰਕ ਹੋਏ। ਮਹਾਰਾਜ ਸਾਵਣ ਕਿਰਪਾਲ ਸਿੰਘ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ ਗੂੰਗਾ ਪਹਿਲਵਾਨ ਲਾਹੌਰ ਵਿੱਚ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਉਹ ਰਾਤ ਨੂੰ ਜਾਗਦਾ ਮਿਹਨਤ ਕਰਦਾ, ਉਹ ਸਾਰੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਸ਼ਹੂਰ ਹੋਇਆ। ਉਹ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਸੀਗੇ ਕਿ ਉਹਨੂੰ ਉਹਦੀ ਮਿਹਨਤ ਨੇ ਮਸ਼ਹੂਰ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ। Similarly, Supreme Father Kirpal had made River Ravi as the center of his meditation. Similarmente, el Supremo Padre Kirpal había hecho del río Ravi como el centro para sus meditaciones. He used to go in the waters of River Ravi and meditate there. Él iba en las aguas del río Ravi y meditaba allí. He used to tell one incident that once when he was doing his meditation, Él contaba de un incidente que una vez cuando estaba haciendo su one meditación, policeman came there and he asked that what he was doing. vino un policía y le preguntó que qué era lo que estaba haciendo. Master Kirpal replied that he was doing the meditation and if he wanted he can also join him. El maestro Kirpal respondió que él estaba haciendo la meditación y que si el policía quería, él también podía venir y unirse a él. But the policeman went away saying that you do this meditation, I can't do it. Pero el policía se fue y dijo, tú haz la meditación, yo no lo puedo hacer. Master Kirpal Singh Ji used to give the example of Gunga, the wrestler, El who maestro Kirpal daba el ejemplo de Gunga, un luchador used to practice all night long on the banks of River Ravi, que practicaba durante toda la noche en las orillas del río Ravi. and only because of his practices which he used to do in the night, he became famous all over India. Y solamente debido a esas prácticas que hacía durante la noche se volvió famoso por toda India. ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਮਤਲਬ ਦੱਸਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਕਰਮਕਾਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਕਾਫੀ ਸਾਲ ਲਾਏ, ਬੜੇ ਕਠਿਨ ਤਪੱਸਿਆ ਕੀਤੀ, ਲੇਕਿਨ ਜਦ ਬਾਬਾ ਬਿਸ਼ਨ ਦਾਸ ਤੋਂ ਦੋ ਸ਼ਬਦ ਦਾ ਭੇਦ ਮਿਲਿਆ, ਫਿਰ ਵੀ ਮੈਂ 17 ਸਾਲ ਇੱਕ ਜ਼ਮੀਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮਕਾਨ ਬਣਾ ਕੇ ਆਪਣਾ ਅਭਿਆਸ ਕੀਤਾ। ਔਰ ਉੱਥੇ ਪਾਣੀ ਦੀ ਬੜੀ ਦਿੱਕਤ ਸੀਗੀ ਔਰ ਥੋੜੇ ਜਿਹੇ ਪਾਣੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਕਰਦਾ ਰਿਹਾ। In the same way, regarding myself, I have said a lot that how I spent a lot of time doing the rites and rituals and performing very difficult austerities. De la misma manera, yo he dicho muchas veces cuánto trabajé yo fuertemente haciendo ritos y rituales y haciendo austeridades muy difíciles. But when I came to Baba Vishan Dasi and when he gave me initiation into the first two words, Pero cuando llegué a Baba Vishen Das y él me dio la iniciación en las dos primeras palabras, I made one underground room and sat there for meditation for 18 years continuously. yo hice un cuarto subterráneo y me senté allí en meditación durante 18 años We continuamente. did not have enough water there. Allá no teníamos suficiente agua. I had only just a little bit of water to use for many days. Solamente tenía un poco de agua para utilizar durante varios días. ਮੇਰਾ ਖੁਦ ਦਾ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਮੈਂ ਇਸੇ ਵਾਸਤੇ ਕਹਿਣਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਸੰਤ ਮਤ ਦੇ ਜੋ ਪਹਿਲੇ ਅਭਿਆਸ ਹੈ ਉਹ ਬੜੇ ਸਖਤ ਹੁੰਦੇ ਹੈ, ਮਿਹਨਤ ਵਾਲੇ ਹੁੰਦੇ ਹੈ। ਜਦ ਰਸਤਾ ਚੱਲ ਪੈਂਦਾ ਹੈ ਫਿਰ ਹੌਸਲਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਰਸ ਮਿਲਣ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਉੱਪਰਲੇ ਜੋ ਮੰਜ਼ਲਾਂ ਹੈ ਉਹ ਤੈਅ ਕਰਨੀਆਂ ਏਡੀਆਂ ਮੁਸ਼ਕਲ ਨਹੀਂ ਜਿੰਨੀਆਂ ਕਿ ਥੱਲੇ ਵਾਲੀਆਂ ਹੈ। Since I myself have done this, that is why I say this, Como yo mismo he hecho esto, por eso es que lo digo. that the earlier practices of the Sant Mat are difficult to do. Que las primeras prácticas del Sant Mat son difíciles de hacer. But when one starts doing the meditation and starts getting the interest in the meditation, Pero una vez que uno empieza a hacer la meditación y empieza a tener interés en la then meditación, it is not so difficult. entonces no es tan difícil. It is not very difficult to do the higher progress. No es muy difícil hacer el progreso superior. Once you start doing your meditation and start getting the interest in the within, Una vez que uno empieza a hacer la meditación y empieza a tener interés internamente, then it becomes easier for you to go ahead. entonces se hace más fácil para uno el ir adelante. ਜਦ ਪਰਮ ਪਿਤਾ ਕਿਰਪਾਲ ਮਿਲਿਆ ਉਸਨੇ ਵੀ 5 ਸਾਲ ਫਿਰ ਅਭਿਆਸ ਕੀਤਾ। ਅੱਖਾਂ ਤੇ ਹੱਥ ਧਰ ਕੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਦੇਖ ਬਈ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਕੋਲੇ ਖੁਦ ਆਉਂਗਾ, ਤੂੰ ਕਿਸੇ ਸੰਮੇਲਨ 'ਚ ਜਾਂ ਮੇਰੇ ਕੋਲੇ ਨਹੀਂ ਆਉਣਾਗਾ। ਹੁਣ ਜਿਸ ਨੇ ਮਹਾਰਾਜ ਸਾਵਣ ਸਿੰਘ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ ਜਿਸ ਦੇ ਬੂਹੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬੌਲਦ ਬੱਧਾ ਖੜਾ ਹੈ ਜਾਂ ਕੋਈ ਨੌਕਰ ਬਾਹਰ ਉਹਦੇ ਖੇਤ 'ਚ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਘਰ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਉਸਦਾ ਸਾਰਾ ਫਿਕਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਗੁਰੂ ਬੇਇਨਸਾਫ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾਗਾ, ਉਹ ਕਦੇ ਭੁੱਲਦਾ ਨਹੀਂਗਾ, ਉਹ ਆਪਣੇ ਵਾਅਦੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲੇ ਆਉਂਦਾ ਰਿਹਾ। When I met Supreme Father Kripal and when he gave me the initiation, Cuando conocí al Supremo Padre Kirpal y él me dio la iniciación, he told me to close my eyes from outside él me pidió que cerrara los ojos desde afuera and meditate full time. y que meditara a tiempo completo. He told me that I was not supposed to attend any conference or I was not supposed to go any place. Él me dijo que no debía asistir a ninguna conferencia ni que debía ir a ningún lugar. Whenever he will find appropriate,
he will come to see me himself. Cuando él lo encuentre apropiado, él mismo vendría a verme a mí. And Supreme Father Kripal always kept his promise. Y el Supremo Padre Kirpal siempre cumplió su promesa. ਜਦ ਵੀ ਉਹ ਅੰਦਰ ਤਹਿਖਾਨੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਪੌੜੀ ਤੇ ਪੈਰ ਧਰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ, ਇਹੀ ਬੋਲਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ, ਚੱਲੋ ਸਈਓ ਰਣ ਦੇਖਣ ਚੱਲੀਏ, ਜਿੱਥੇ ਆਸ਼ਕ ਸੂਲੀ ਚੜ੍ਹਦੇ, ਉਹ ਚੜ੍ਹਦੇ ਚੜ੍ਹਦੇ ਕਰਨ ਕਲੋਲਾ ਮੌਤੋਂ ਮੂਲ ਨਹੀਂ ਡਰਦੇ. Whenever he used to come in the underground room where I used to sit for meditation, Cada vez que él venía al cuarto subterráneo donde yo hacía la meditación, he always used to say this hymn, él siempre decía este himno, which meant that let us come friends, let us go to the place que, where the beloveds of God are being crucified. que decía, vayamos amigos a aquel lugar donde los amados de Dios están siendo crucificados. The beloveds of God who are being crucified do not complain. Instead, they are very happy to do that. Los amados de Dios, aun cuando estén siendo crucificados, no se quejan, sino que están felices de hacerlo. ਦਿਲ ਚੋਂ ਖਿਆਲ ਹੀ ਕੱਢ ਦਿਓ, ਬਗੈਰ ਕਮਾਈ ਤੋਂ ਕੁਝ ਮਿਲ ਜਾਵੇ, ਸਾਨੂੰ ਆਪਣੇ ਖਿਆਲ ਵੀ ਪਵਿੱਤਰ ਕਰਨੇ ਪੈਣਗੇ, ਮਿਹਨਤ ਵੀ ਕਰਨੀ ਪਏਗੀ, ਤਦ ਹੀ ਉਹ ਪਰਮਾਤਮਾ ਬੂਹਾ ਖੋਲਦਾ ਹੈ. You should give up this thought from your mind that you will become perfect without doing the meditation. Deben abandonar este pensamiento de su mente que se volverán perfectos sin hacer la meditación. We need to keep our thoughts pure. We need to work very hard. Tenemos que mantener nuestros pensamientos puros y necesitamos trabajar fuertemente. Only then can we realize Him. Solamente entonces le podemos realizar a Él. ਕਿਸੇ ਸਾਧੂ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਜਾਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਉਹਦੀ ਹਿਸਟਰੀ ਪੜ੍ਹੋ ਕਿ ਉਸਨੇ ਕੋਈ 10-20 ਸਾਲ ਪਰਮਾਰਥ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਾਏ ਹੈ, ਕੋਈ ਕਮਾਈ ਕੀਤੀ ਹੈ. Before going to any sadhu, read his history. Antes de ir a cualquier sadhu, lean su historia. Find out whether he has spent 10 years or 20 years in search of God. Averigüen si ha pasado 10 o 20 años en la búsqueda de Dios. Whether he has spent any time in meditation or not. Si ha pasado algún tiempo en meditación o no. ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਦੇ 3 ਲੜਕੇ ਸਨ. ਬੜਾ ਪਿਰਥੀਆ ਸੀ ਜੋ ਘਰ ਦਾ ਸਾਰਾ ਕਾਰੋਬਾਰ ਕਰਦਾ ਸੀਗਾ. ਆਏ ਗਿਆ ਨੂੰ ਮਿਲਣਾ, ਜੋ ਕੁਝ ਵੀ ਕਰਨਾ ਉਹ ਪਿਰਥੀਆ ਦੇ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਸੀਗਾ. ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਛੋਟਾ ਸੀਗਾ ਔਰ ਜੋ ਵਿਚਾਰੜਾ ਭਾਈ ਸੀ ਉਹ ਮਹਾਦੇਵ ਸੀ. ਇੱਕ ਦਫਾ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਲਾਹੌਰ ਕੋਈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਰਿਸ਼ਤੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਣਾ ਸੀਗਾ. ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪਾਸ ਆਏ. ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਨੇ ਪਿਰਥੀਏ ਨੂੰ ਕਿਹਾ, ਕਿਉਂ ਬਈ ਤੂੰ ਚਲਿਆ ਜਾ. ਉਹਨੂੰ ਇਹ ਹੰਕਾਰ ਸੀ ਕਿ ਅਗਰ ਮੈਂ ਨਾ ਹੋਵਾਂ ਤੇ ਕਾਰੋਬਾਰ ਕਿਵੇਂ ਚੱਲੇਗਾ, ਮੈਂ ਹੀ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹਾਂ. ਉਸਨੇ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤਾ, ਜੀ ਮੈਥੋਂ ਬਗੈਰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਕਾਰੋਬਾਰ ਚੱਲੇਗਾ. ਉਹ ਚੁੱਪ ਰਹੇ. ਅਰਜਨ ਦੀ ਤਰਫ ਇਸ਼ਾਰਾ ਕੀਤਾ, ਉਹ ਚਲੇ ਗਏ. ਇਹ ਵੀ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਜਦ ਤੱਕ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਨਾ ਸੱਦਾਂ ਤੂੰ ਨਹੀਂ ਆਉਣਾਗਾ. Guru Ramdas had 3 sons. El Guru Ramdas tenía 3 hijos. The eldest one, the name of eldest one was Prithia. El nombre del mayor era Prithia. Guru Arjan Dev was youngest. El Guru Arjan Dev era el menor. And Mahadev was number 2. Y Mahadev era el segundo. Prithia used to take care of all the family affairs. Prithia cuidaba de todas las cosas de la familia. He used to see all the people who used to come and see Guru Ramdas. Él veía a todas las personas que venían a ver al Guru Ramdas. And he used to do all the family business. Y él hacía todos los negocios familiares. Once it so happened that Guru Ramdas had to send someone from his family to attend somebody's wedding. Una vez el Guru Ramdas tuvo que mandar a alguien de su familia para asistir a una boda. So from Lahore they came to Amritsar where Guru Ramdas used to stay. Entonces de Lahore fueron Amritsar. Fueron a Amritsar donde se quedaba el Guru Ramdas. Guru Ramdas told Prithia to go and attend that wedding. El Guru Ramdas le pidió a Prithia que fuera a esa boda. But Prithia was proud of his position. Pero Prithia estaba orgulloso de su posición. He thought that how can the work of Guru Ramdas continue without my presence? Él pensó, ¿cómo puede continuar el trabajo del Guru Ramdas sin mi presencia? So he said that how can you do the work without me? Entonces él dijo, ¿cómo puedes hacer el trabajo sin mí? I am needed here. Se necesita de mí acá. So then Guru Ramdas looked at Guru Arjan Dev who was prepared to go. Entonces el Guru Ramdas vio al Guru Arjan Dev quien estaba preparado para irse. Before Guru Arjan Dev left to attend that wedding, antes de que se fuera el Guru Arjan Dev a esa boda, Guru Ramdas told him that he should not come back unless he is called for. El Guru Ramdas le dijo que no debería volver sino hasta cuando lo llamaran. ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਲਾ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਜਦ ਤੱਕ ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ ਨਾ ਸੱਦਾਂ ਤੂੰ ਨਹੀਂ ਆਉਣਾਗਾ. ਹੁਣ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਦੇ ਦਿਲ ਅੰਦਰ ਬੜੀ ਤੜਪ ਸੀ ਔਰ ਬੜਾ ਪਿਆਰ ਸੀਗਾ. ਆਖਰ ਆਪਨੇ ਇੱਕ ਪੱਤਰ ਲਿਖਿਆ ਕਿ ਮੇਰਾ ਮਨ ਲੋਚੇ ਗੁਰੂ ਦਰਸ਼ਨ ਤਾਈ ਬਿਲਪ ਕਰੇ ਚਾਤਰ ਕੀ ਨਿਆਈ ਤਿਰਖਾ ਨਾ ਉਤਰੈ
ਸ਼ਾਂਤ ਨਾ ਆਵੈ ਬਿਨ ਦਰਸ਼ਨ ਸੰਤ ਪਿਆਰੇ ਜੀਓ। So when Guru Arjan Dev went away with this orders that he should not come back unless he is called for, unless he is... Entonces cuando el Guru Arjan Dev se fue con las órdenes de que no debería volver sino hasta cuando se le llamase, He had so much yearning and love for Guru Ramdas él tenía tanta añoranza y amor por el Guru Ramdas that he wrote a letter to Guru Ramdas que le escribió una carta al Guru Ramdas which said that my mind is yearning for you. que decía: mi mente está anhelando por ti, I do not find any satisfaction. no encuentro ninguna satisfacción. My mind is thirsty like the rain bird for your darshan. Mi mente está sedienta como el pájaro de la lluvia por tu And darshan. without seeing you, O my master, I do not find any satisfaction. Y sin verte a ti, oh mi maestro, yo no encuentro ninguna satisfacción. ਹੁਣ ਡਾਕ ਦਾ ਸਾਰਾ ਕੰਮ ਪਿਰਥੀਆ ਕਰਦਾ ਸੀ, ਬੜਾ ਲੜਕਾ। ਜੋ ਵੀ ਚਿੱਠੀ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਦੀ ਪਿਆਰ ਭਰੀ ਆਉਂਦੀ ਸੀ, 3 ਪੱਤਰ ਆਏ, ਤਿੰਨੇ ਲਕੋ ਲਏ ਔਰ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਤੱਕ ਪਤਾ ਨਾ ਲੱਗਣ ਦਿੱਤਾ। ਆਖਰ ਇੱਕ ਪੱਤਰ ਰਾਮਦਾਸ ਦੇ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਆਇਆ। Since Prithia, the eldest son of Guru Ramdas, used to get all the mail and everything which used to come to Guru Ramdas, Como Prithia, él recibía toda la correspondencia que llegaba donde el Guru Ramdas. he did not hand over that loving letter of Guru Arjan Dev to Guru Ramdas. No le entregó esa amorosa carta del Guru Arjan Dev al Guru Ramdas. Guru Arjan Dev wrote 2 more letters, all loving letters, El Guru Arjan Dev escribió dos cartas más muy amorosas. but Prithia did not give any of those letters to Guru Ramdas. Pero Prithia no le dio ninguna de esas cartas al Guru But Ramdas. somehow Guru Ramdas received the 4th letter which Guru Arjan Dev had written to him very lovingly. Pero de alguna manera el Guru Ramdas recibió la 4ª carta que el Guru Arjan Dev le había escrito muy amorosamente. ਆਖਰ ਰਾਮਦਾਸ ਨੇ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਨੂੰ ਸੱਦ ਕੇ ਛੋਟੇ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਭਰਪੂਰ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਨਾਮਦਾਨ ਦਾ ਹੁਕਮ ਦਿੱਤਾ। ਪਿਰਥੀਆ ਪਿਤਾ ਦੇ ਨਾਲ ਝਗੜਨ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਮੇਰਾ ਹੱਕ ਹੈ, ਇਹ ਗੱਦੀ ਦਾ ਵਾਰਸ ਮੈਂ ਬਣਨਾ ਹੈ। Finally, Guru Ramdas called Guru Arjan Dev Finalmente el Guru Ramdas llamó al Guru Arjan Dev and filled him up with all his grace. y lo llenó con toda su gracia. And he authorized him to give the initiation and continue the work. Y le autorizó para dar la iniciación y que continuara con el trabajo. When Guru Arjan Dev was made the successor of Guru Ramdas, Cuando- Prithia fought with him. Cuando el Guru Arjan Dev se convirtió en el sucesor del Guru Ramdas, Prithia peleó con él. He said that since I was the oldest in the family, Él dijo: como yo era el mayor de la familia, it was my right to become your successor. era derecho mío convertirme en tu sucesor. ਰਾਮਦਾਸ ਨੇ ਬੜਾ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਪਿਰਥੀਏ ਨੂੰ ਸਮਝਾਉਣਾ ਚਾਹਿਆ ਕਿ ਦੇਖ ਬੇਟਾ, ਇਹ ਕਿਸੇ ਇਨਸਾਨ ਦਾ ਫੈਸਲਾ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਪ੍ਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਫੈਸਲਾ ਹੈ। ਜੋ ਕੁਝ ਦਰਗਾਹ 'ਚ ਫੈਸਲਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਜਿਹਦੇ ਹੱਕ ਵਿੱਚ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਉਸੇ ਨੂੰ ਮਿਲਦੀ ਹੈ। ਇਹ ਕਮਾਈ ਔਰ ਤੜਫ ਵਾਲੇ ਦੀ ਚੀਜ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। Guru Ramdas lovingly tried to explain to Prithia El Guru Ramdas trató de explicarle a Prithia muy amorosamente that this is not the decision of any man. que esa no es la decisión de ningún hombre. This is the decision which is made in the court of Lord. Esa es la decisión que se hace en la corte del Señor. And he who has yearning and longing for the master, Y aquel que tiene añoranza y anhelo por el Maestro, only he gets to do this job. solamente él puede hacer este trabajo. ਆਖਰ ਪਿਰਥੀਆ ਕਹਿਣ ਲੱਗਿਆ, ਅੱਛਾ ਮੈਂ ਦੇਖੂੰਗਾ, ਤੂੰ ਗੱਦੀ ਤਾਂ ਦੇ ਰਿਹਾ, ਇਹ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਚਲਾਵੇਗਾ। ਔਰ ਜਿਤਨੀ ਵੀ ਜਾਇਦਾਦ ਸੀ ਰਾਮਦਾਸ ਦੀ, ਉਹ ਸਾਰੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਉਸਨੇ ਕਬਜ਼ਾ ਕਰ ਲਿਆ। ਔਰ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਉਹਦੇ ਕੋਲੇ ਜਾਂਦਾ ਸੀਗਾ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਕੋਲੇ, ਉਹਨੂੰ ਤਾੜਦਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਮੈਂ ਦੇਖੂੰ ਜਿਹੜੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹਦੇ ਕੋਲੇ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਔਰ ਇਸ ਨੂੰ ਵੀ ਦੇਖੂੰ, ਇਹ ਗੁਰੂ ਬਣਨ ਵਾਲੇ ਨੂੰ। Anyway, when Guru Arjan Dev was made the master, En todo caso, cuando el Guru Arjan Dev se convirtió en el Maestro, Prithia used to give him very hard time. Prithia siempre le hacía pasar tiempos difíciles. He had already taken all the property and all the wealth of Guru Ramdas. Él ya se había llevado toda la propiedad y toda la riqueza del Guru Ramdas. He used to bother those people also who used to go to see Guru Arjan Dev. Él también molestaba a las personas que iban a ver al Guru Arjan Dev. ਔਰ ਪਿਰਥੀਏ ਨੇ ਸਾਰੀ ਜਾਇਦਾਦ ਤੇ ਕਬਜ਼ਾ ਕਰ ਲਿਆ। ਹੁਣ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਲੰਗਰ ਸੀ ਬੜਾ ਮੁਸ਼ਕਲ ਨਾਲ ਚੱਲਦਾ ਸੀਗਾ। ਆਖਰ ਛਾਟਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਅੰਦਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਖੂਹ ਲਾਇਆ ਔਰ ਉੱਥੋਂ ਆਪਦਾ ਲੰਗਰ ਦਾ ਖਰਚ ਪੂਰਾ ਕਰਦੇ ਸਨ, ਹੱਥੀਂ ਖੇਤੀ ਕਰਨ ਲੱਗੇ। Since Prithia had taken all the wealth, all the property of Guru Ramdas, Como Prithia se había llevado toda la riqueza y las propiedades del Guru Ramdas, it became very difficult for Guru Arjan Dev to maintain his langar. era muy difícil para el Guru Arjan Dev el mantener su langar. So in a place called Chata Sahab, Entonces, en un lugar llamado Chata Sahab, he dug out a well. He dig out a well from where a lot of water came, él cavó un pozo de donde salió muchísima agua and he started doing some farming over there. y comenzó a cultivar la tierra allí. He himself used to do
the farming with his own hands, Él mismo cultivaba la tierra con sus propias manos. and in that way he maintained his langar. Y de esa manera él continuó y mantuvo su langar. ਹੁਣ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰਿਥੀਏ ਨੇ ਆਪਣੀ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਬਣਾਈ ਹੋਈ ਸੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਦੋਂ ਵੀ ਲੋਕ ਰਾਮਦਾਸ ਕੋਲੇ ਆਉਂਦੇ ਸੀ ਉਹ ਅੱਗੇ ਹੁੰਦਾ ਸੀਗਾ, ਆਗੂ ਹੁੰਦਾ ਸੀਗਾ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਉਹਨੂੰ ਜਾਣਦੇ ਸੀ। ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਤੱਕ ਉਸ ਦੀ ਪਹੁੰਚ ਸੀ। ਆਖਰ ਉਸ ਨੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਜਹਾਂਗੀਰ ਨੂੰ ਸਿਖਾ ਕੇ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਥੋੜਾ ਬਹੁਤਾ ਘਰ ਘਾਟ ਸੀਗਾ, ਲੰਗਰ ਦਾ ਸਮਾਨ ਸੀ, ਸਾਰਾ ਲੁੱਟ ਲਿਆ। ਔਰ ਸਕੇ ਭਾਈ ਨੇ ਜਹਾਂਗੀਰ ਨੂੰ ਸਿਖਾ ਕੇ ਉਸ ਨੂੰ ਤੱਤੇ ਤਵੇ ਤੇ ਬਿਠਾਇਆ ਔਰ ਉਹਦੇ ਸਿਰ ਵਿੱਚ ਰੇਤਾ ਪਵਾਇਆ। ਆਖਰ ਉਸ ਨੂੰ ਬੜੇ ਕਸ਼ਟ ਦਵਾਏ। Now, since Prithia was a leading person in the Ahora, time of Guru Ramdas, ahora como Prithia era una persona muy importante en el tiempo del Guru Ramdas, so he was well known among the Sangat and the other people. era bien conocido en el Sangat y en con las otras personas. He even had the connections with the Mughal Emperor Jahangir. Él inclusive tenía alguna conexión con el emperador mogul Jahangir. So with the help of Emperor Jahangir, Entonces, he bothered Guru Arjan Dev a lot. Entonces, con la ayuda del emperador Jahangir, él molestó muchísimo al Guru Arjan Dev. He made Jahangir Él hizo, take away all the belongings of Guru Arjan Dev and make him homeless. él hizo que el emperador Jahangir le quitara todas las cosas al Guru Arjan Dev e hizo que, que lo dejara sin casa. And finally he made Jahangir torture Guru Arjan Dev to death. Y finalmente hizo que Jahangir torturara al Guru Arjan Dev hasta la muerte. ਮੇਰਾ ਸਿੱਖ ਇਤਿਹਾਸ ਸੁਣਾਉਣ ਤੋਂ ਭਾਵ ਇਤਨਾ ਹੀ ਹੈ ਕਿ ਸੰਤ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਅੰਦਰ ਕੋਈ ਵੱਡਾ ਛੋਟਾ ਲੜਕਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾਗਾ। ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਵਾਸਤੇ ਆਉਂਦੇ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੰਗਤ ਆਪਣੀ ਫੈਮਿਲੀ ਨਾਲੋਂ ਵੱਧ ਪਿਆਰੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਸੰਗਤ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਹੀ ਕਿਸੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪਰਮਾਰਥ ਦਾ ਵਾਰਸ ਬਣਨਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। The reason why I am telling you this story from the Sikh history La razón por la cual les estoy diciendo esta historia de la historia de los Sikhs is to make you understand that when the saints come in this world, in their sight, it does not make any difference whether his devotee is the younger son or the older son. es para hacerles entender que que cuando los santos vienen a este mundo, no importa si su sucesor es su hijo mayor o su hijo menor. In fact, the Sangat is more dear to them, more than their own family members. En realidad, el Sangat es más caro para ellos que sus propios miembros de familia. Because one of the members of their Sangat has to become their successor. That is why they love the Sangat more than their family members. Porque uno de los miembros de su Sangat se va a convertir en su sucesor y por eso aman al Sangat más que a sus hijos. ਇੱਕ ਸੰਤ ਦੀ ਅੱਖ ਦੇ ਅੰਦਰ, ਦਿਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਗਰੀਬ ਦੀ ਵੀ ਇੱਜ਼ਤ ਉਨੀ ਹੈ ਜਿੰਨੀ ਇੱਕ ਅਮੀਰ ਦੀ ਹੈ, ਜਿੰਨੀ ਇੱਕ ਔਰਤ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਹੈ ਉਨੀ ਇੱਕ ਮਰਦ ਦੀ ਵੀ ਹੈ। In the heart or in the eyes of the saint, En el corazón o a la vista de los santos, both the poor and rich people have the same honor, same respect. tanto las personas pobres como las ricas tienen el mismo respeto y el mismo honor. In the same way, for a saint, it does not make any difference if the devotee is a man or woman. De la misma manera, para la visión del santo, no importa si el devoto es un hombre o una He mujer. has equal appreciation and respect for all the devotees. Él tiene un aprecio y un respeto igual para todos los devotos. ਪਰਮ ਪਿਤਾ ਕਿਰਪਾਲ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਕਿ ਸੰਤ ਕਿਸੇ ਫੈਮਿਲੀ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਬੱਝੇ, ਕਿਸੇ ਗੱਦੀ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਬੱਝੇ, ਕਿਸੇ ਘਰਾਣੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਬੱਝੇਗੇ। Supreme Father Kirpal used to say that saints are not attached to any particular family, to any particular throne or gadi. El Supremo Padre Kirpal decía que los santos no están apegados a ninguna comunidad en particular, a ninguna familia en particular, o a ningún trono en particular. ਇਹੀ ਤੁਲਸੀ ਸਾਹਿਬ ਹਿਰਦੇ ਨੂੰ ਸਮਝਾ ਰਹੇ ਆ ਕਿ ਦੇਖ ਬਈ ਉਹ ਮਾਲਕ ਦੀ ਅੰਸ ਇਸ ਸੰਸਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਈ ਹੈ ਔਰ ਇਹ ਬਾਡੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਠਹਿਰੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਆਪ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਕਿ ਅਗਰ ਕੋਈ ਕਮਾਈ ਵਾਲਾ ਸਾਧ ਹੋਏਗਾ ਉਹੀ ਇਹ ਸਾਖੀ ਦੇਵੇਗਾ ਕਿ ਤੂੰ ਤੁਲਸੀ ਸਾਹਿਬ ਸੱਚ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਕਮਾਈ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀਗੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਸੱਚ ਕੀ ਹੈ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਕੀ ਹੈ, ਆਤਮਾ ਕੀ ਹੈ। So here Tulsi Sahib is explaining to Hirde Así the que same aquí thing. Tulsi Sahib le está explicando a Hirde la misma cosa. He is telling him that, look here Hirde, Él está diciendo, mira Hirde, the power of God has come and is living in this body of a saint. el poder de Dios ha venido y está viviendo en el cuerpo de este And santo. only a real sadhu is going in the within will be able to know Y solamente un verdadero sadhu que va internamente podrá saber that what Tulsi Sahib is saying is true. que lo que está diciendo Tulsi Sahib es cierto. Those who are not real sadhus and those who do not go in the within, Aquellos que no son sadhus
verdaderos y que no van internamente, will not know that what the soul is, what God is, and what the reality is. no sabrán qué es el alma, qué es Dios, ni qué es la realidad. ये सब बैन बदन में पाखी सुन कर साध देओगे साखी निकरे प्राण बदन से जावे जाहे समय की संत सुनाए। ਹੁਣ ਆਪਣੇ ਚੇਲੇ ਨੂੰ ਤੁਲਸੀ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਜਦੋਂ ਆਤਮਾ ਸਰੀਰ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਉਡਾਰੀ ਮਾਰ ਕੇ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਉਸ ਵੇਲੇ ਦੀ ਸਾਖੀ, ਉਸ ਵੇਲੇ ਦੀ ਕਹਾਣੀ ਸੰਤ ਦੱਸਦੇ ਆ ਕਿ ਉਹ ਆਤਮਾ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਰੀਰ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਨਿਕਲਦੀ ਹੈ ਔਰ ਕਿੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਉਹ ਸਮਾਉਂਦੀ ਹੈ, ਸਤਿਗੁਰੂ ਉਸ ਦੀ ਕਿੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਸੰਭਾਲ ਕਰਦਾ ਹੈ। Now Tulsi Sahib is telling his disciple Hirde Ahora Tulsi Sahib le dice a su discípulo Hirde that when the soul leaves the body, que cuando el alma abandona el cuerpo, what happens to it and what happens to body at that time. ¿qué le sucede al alma y qué le sucede al cuerpo en ese momento? Only a saint can tell you the story or the happenings of that time. Solamente un santo te puede contar lo que sucede en ese momento. He tells us that what happens to soul after she leaves the body, Él nos dice qué le sucede al alma después de que abandona el cuerpo. and from which point, from which plane the master comes and protects the soul, Y desde qué punto, desde qué plano viene el maestro a proteger al and alma. how the soul is taken back to Satlok by the master. Y cómo el alma es llevada de vuelta a Satlok por el maestro. निकरे प्राण बदन से जावे जाहे समय की संत सुनावे जान का अब दृष्टांत सुनाऊं नकल माही में असल दिखाऊं। ਤੁਲਸੀ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਸਲ ਦੀ ਨਕਲ ਕਰਕੇ ਸਮਝਾਉਣਾ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਅਸਲ ਜੋ ਹੈ ਆਖਰ ਉਸ ਦਾ ਤਾਂ ਕੋਈ ਪ੍ਰਮਾਣ ਹੀ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ, ਫਿਰ ਵੀ ਸੰਤ ਮਹਾਤਮਾ ਸਾਨੂੰ ਸਮਝਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਹੈ। So yeah, Tulsi Sahib says that I am trying to explain to you Así que aquí Tulsi Sahib dice que estoy tratando de explicarte a by ti. copying the truth. Al copiar la verdad, The truth does not need any evidence. la verdad no necesita ninguna evidencia. One knows about it only when one experiences it. Uno conoce acerca de ella solamente cuando la experimenta. But in order to explain to you, Pero para explicarte a ti, I am going to copy the truth. voy a copiar la verdad. जान का अब दृष्टांत सुनाऊं नकल माही में असल दिखाऊं जैसे पतंग गगन चढ़ जावे डोरी देत देत बढ़ जावे जब डोरी खींच खिलाड़ी खींच डोर भूमि पर डारी सिमटी डोर किया उन पिंडा यह विद सूरत खिंचे ब्रह्मंडा। ਹੁਣ ਆਪ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦ੍ਰਿਸ਼ਟਾਂਤ ਦੇ ਕੇ ਸਮਝਾਉਣਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬੱਚਾ ਪਤੰਗ ਉਡਾਉਂਦਾ ਹੈ, ਉਸ ਦੀ ਡੋਰ ਆਹਿਸਤੇ ਆਹਿਸਤੇ ਛੱਡਦਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਆਖਰ ਅਸਮਾਨ ਤੇ ਚੜ੍ਹ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਜਦ ਉਹ ਬੱਚਾ ਉਸ ਡੋਰੀ ਨੂੰ ਖਿੱਚ ਲੈਂਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਦ ਅਸੀਂ ਰੋਜ਼-ਰੋਜ਼ ਅਭਿਆਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਸਾਡੀ ਆਤਮਾ ਇਹ ਸਰੀਰ ਚੋਂ ਨਿਕਲ ਕੇ ਆਖਰ ਸੱਚਖੰਡ ਪਹੁੰਚ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਔਰ ਜਦ ਅਸੀਂ ਚਾਹੀਏ ਅਭਿਆਸ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਉਦੋਂ ਹੀ ਅਸੀਂ ਉਸ ਨੂੰ ਥੱਲੇ ਉਤਾਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਕਿਆ ਜਦ ਸਾਡਾ ਆਉਣ ਜਾਣ ਦਾ ਸਾਧਨ ਬਣ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਅੱਖ ਮੀਚੀ ਮਾਲਕ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਖੋਲੀ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਆ ਅਭਿਆਸੀ ਦਾ ਇੱਕ ਕਦਮ ਇਸ ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਇੱਕ ਮਾਲਕ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। Now he said that I am trying to explain to you, giving the example of flying the kite. Ahora estoy tratando de explicar, dándote el ejemplo de hacer volar una cometa. He says that like a child, like a boy flies the kite. Él dice que como un niño hace volar una cometa, He goes on releasing the thread, the string, él va soltando la cuerda and the flies goes, the kite
goes high and high in the sky. y la cometa vuela más y más arriba en el cielo. But whenever that boy wants, and when he pulls the thread back, the kite comes back on the ground. Pero cuando el niño quiere, él puede tirar de ese hilo y entonces la cometa vuelve otra vez a la tierra. In the same way, our soul is spread all over our body. De la misma manera, nuestra alma está esparcida por todo el cuerpo. And when in the meditation we withdraw our attention from all the outer things, Y cuando en la meditación retiramos nuestra atención de todas las cosas externas, and when we withdraw from all the 9 openings of the body, y cuando nos retiramos de las 9 aberturas del cuerpo, and take our soul up in the higher planes, y llevamos a nuestra alma a los planos superiores, and finally when we reach Sachkhand, y finalmente cuando llegamos a Sachkhand, after that we can come back into our body at our own will. después de ello podremos regresar a nuestro cuerpo a voluntad nuestra. And when we perfect ourselves in this meditation practice, Y cuando nos perfeccionemos a nosotros mismos en esta práctica de meditación, after that, whenever we want, we can go to Sachkhand in a moment. después de ello podemos ir a Sachkhand en un momento. And whenever we want, we can come back into this body. Y cuando lo deseemos podemos volver a este cuerpo. The condition of the meditator becomes like this, that is one step is in this world and is another step is in Sachkhand. La condición del meditador es así que un paso o una pisada suya está en este cuerpo y la otra está en Sachkhand. ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਆਂਖ ਨਾ ਮੂੰਦੂ ਕਾਨ ਨਾ ਰੂੰਦੂ ਕਾਇਆ ਕਸ਼ ਨ ਧਾਰੂ ਖੁੱਲੇ ਨੈਣ ਮੈਂ ਹੱਸ ਹੱਸ ਦੇਖੂ ਸੁੰਦਰ ਰੂਪ ਨਿਹਾਰੂ Kabir Sahib says that neither I need to close my ears nor I need to close my eyes, Kabir Sahib dice que ni necesito cerrar mis ojos ni necesito cerrar mis oídos, because I see my beautiful beloved Lord with my open eyes. porque yo veo a mi bellísimo amado Señor con mis ojos abiertos. ਪਲਟੂ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਭਜਨ ਤੇਲ ਕੀ ਧਾਰ ਸਾਧਨਾ ਅਧ ਕੈ ਸਾਧੀ Paltu Sahib also says that the meditation, Paltu Sahib también dice que la the meditación, meditation of the sadhu is like the constant flow of the oil, que la meditación del sadhu es como el flujo constante del aceite. it doesn't break even for a moment. No se interrumpe ni siquiera por un momento. सिमटी डोर किया उन पिंडा यह विद सुरत खिंचे ब्रह्मंडा रोम रोम से तेज खिंचाना सिमट सिमट नाभि में आना। ਹੁਣ ਸਾਡੇ ਰੋਮ ਰੋਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਤਮਾ ਰਮੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਰੋਜ਼-ਰੋਜ਼ ਅਭਿਆਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਆਖ ਰੋਮ ਰੋਮ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕਿੱਥੇ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਨਾਭੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। Now our soul is present everywhere in every single cell of our body. Ahora nuestra alma está presente en todas y cada una de las células de nuestro cuerpo. When we meditate day after day, Cuando meditamos día tras día and when we withdraw our attention and our soul from our feet, y cuando retiramos nuestra atención y nuestra alma de nuestros pies, gradually it comes to our navel. gradualmente llega al ombligo. रोम रोम से तेज खिंचाना सिमट सिमट नाभि में आना नाभ तेज से पास उठाया जब तन मधु तालवे आया। ਆਖਰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਨਾਭੀ ਚੋਂ ਜਦੋਂ ਉੱਪਰ ਉੱਠੇ ਤਾਲੂਏ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਤੀਸਰੇ ਤਿਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆ ਗਈ। Now he says that when the soul goes beyond the navel, it comes to the eye center. Ahora él dice que cuando el alma va después del ombligo llega al centro del ojo. नाभ तेज से पास उठाया अब तन मधु तालवे आया तालवे से जब डोर खिंचानी जब तत् 5 अंड में आनी खेंचे डोर प्राण आवे काल कान पर आसन लावे। ਹੁਣ ਆਪ ਪਿਆਰ ਦੇ ਨਾਲ ਸਮਝਾਉਂਦੇ ਆ ਕਿ ਕਾਲ ਬੜੀ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਤਾਕਤ ਹੈ ਕਿਸੇ ਦੀ ਲਿਹਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾਗਾ। ਕਾਲ ਕੰਨ ਦੇ
ਰਸਤੇ ਸਰੀਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਪ੍ਰਵੇਸ਼ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਇਹ ਵੀ ਅੰਦਰ ਬੈਠ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। Now lovingly he makes us understand Ahora amorosamente nos hace entender that negative power is a very strong power. que el poder negativo es un poder muy fuerte. It does not spare anyone. No perdona a nadie. And through our years it enters our body and stays there. Y a través de nuestros años, Él entra al cuerpo y permanece allí. ਖਿੰਚੇ ਡੋਰ ਪ੍ਰਾਨ ਚ ਆਵੇ ਕਾਲ ਕਾਨ ਪਰ ਆਸਨ ਲਾਵੇ ਕਾਲ ਕਾਨ ਕੇ ਮਾਰਗ ਲਾਈ ਯਾਵਿਦ ਤਨ ਕੇ ਮਾਹੇ ਸਮਾਈ जब का डोर को पकड़े जाई जब वा डोर को पकड़े जाई संत सुरत की बैठक वाही। ਹੁਣ ਖੱਬਾ ਪਾਸਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਇਹ ਕਾਲ ਦਾ ਹੈ। ਕਾਲ ਅੰਦਰ ਆਸਣ ਲਾ ਕੇ ਬੈਠ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਸੱਜੇ ਪਾਸੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਬੈਠ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਔਰ ਕਾਲ ਜਦੋਂ ਆਤਮਾ ਨੂੰ ਅੰਦਰ ਸੰਭਾਲਦਾ ਹੈ, ਸਤਿਗੁਰੂ ਪਹਿਲਾਂ ਉੱਥੇ ਮੌਜੂਦ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਸ ਨੂੰ ਨਾਮ ਦੀ ਡੋਰੀ ਜੀਵ ਨੂੰ ਪਕੜਾਈ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। Now the left side belongs to the negative power Ahora el lado izquierdo le pertenece al poder negativo and the right side is of positive power. y el lado derecho es del poder positivo. So the negative power also sits within our body as our master resides within us. Entonces el poder negativo está dentro de nuestro cuerpo como nuestro maestro reside dentro de So nosotros. when the soul is about to leave the body, Entonces cuando el alma va a abandonar el cuerpo, the negative power is there in our body to receive the soul. el poder negativo está allí en nuestro cuerpo para recibir al alma. But since the souls who have been initiated by the perfect masters Pero como las almas quienes han sido iniciadas por los maestros perfectos, have been given the hold of the Shabda, se les ha dado el Shabda para agarrarse. that is why negative power cannot touch those souls. Por eso el poder negativo no puede tocar a esas almas, Since master is present there to receive those souls. ya que el maestro está presente allí para recibir a esas almas. जब वाडोर को पकड़े जाई संत सुरत की बैठक वाही वही सतगुर की बैठक पासा डोर छाड़ होए काल निरासा। ਹੁਣ ਕਾਲ ਨੇ ਬੜੀ ਚਲਾਕੀ ਕੀਤੀ। ਜਦ ਆਤਮਾ ਸਰੀਰ ਚੋਂ ਨਿਕਲਣ ਲੱਗੀ, ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਜਾ ਕੇ ਆਵਾਜ਼ ਦੇਣ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਤੂੰ ਇੱਧਰ ਆ। ਲੇਕਿਨ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਨੇ ਉਸ ਤੋਂ ਵੀ ਪਹਿਲਾਂ ਮੌਜੂਦ ਸਨ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਸ ਨੂੰ ਨਾਮ ਦੀ ਡੋਰੀ ਪਕੜਾਈ ਹੋਈ ਸੀ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੀ ਤਰਫ ਉਸ ਨੂੰ ਖਿੱਚ ਲਿਆ। Now the negative power plays the trick when the soul is about to leave the body. Ahora el poder negativo hace un truco cuando el alma va a abandonar el cuerpo. He sits within the body and before the soul leaves the body, Él se sienta en el cuerpo y antes de que el alma abandone el cuerpo, he attracts the soul and tells her that she should follow him. Él atrae al alma y le dice que debe irse con él. But since the master is present there Pero como el maestro está presente allí, and since he has given the rope or the string of the Shabda in the hands of the soul, y como él le ha dado el lazo del Shabda en las manos del alma, that is why the soul goes straight to the master. por eso el alma va directamente al maestro. वही सतगुरु की बैठक पासा डोर छाड़ हुए काल निरासा प्राणी सतगुरु की सुध लावे डोरी छाड़ काल अलगावे। ਹੁਣ ਆਪ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਾਲ ਨਿਰਾਸ਼ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਮੇਰੇ ਹੱਥ ਚੋਂ ਆਤਮਾ ਨਿਕਲ ਗਈ ਹੈ। ਆਪ ਪਿਆਰ ਦੇ ਨਾਲ ਸਮਝਾਉਂਦੇ ਆ ਕਿ ਬੋਲੀ डोरी छाड़ काल लगवावे प्राणी सतगुरु की सुध लावे। ਔਰ ਜਿਹੜਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਭਜਨ ਅਭਿਆਸ ਹੈ, ਉਦੋਂ ਜਿਹੜੀ ਆਤਮਾ ਗੁਰੂ ਕੰਨੀ ਗੁਰੂ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰਦੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਸ ਆਤਮਾ ਦੇ ਅੰਦਰ ਗੁਰੂ ਦੀ ਯਾਦ ਹੈ, ਗੁਰੂ ਸੰਭਾਲ ਲੈਂਦਾ ਹੈ। ਦੋ ਅਰਫੀ ਬਾਤ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਪਾਲੜਾ ਭਾਰੀ ਹੈ ਉਹੀ ਝੁਕ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਅਗਰ ਗੁਰੂ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਹੈ ਤਾਂ ਗੁਰੂ ਅੱਗੇ ਮੌਜੂਦ ਹੈ, ਉਸ ਨੂੰ ਸੰਭਾਲਦਾ ਹੈ। ਅਗਰ ਦੁਨੀਆ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਹੈ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ ਆ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ। Now he says that
when the soul goes out of the hands of negative power, he becomes disappointed. Ahora él dice que cuando el alma se sale de las manos del poder negativo, se siente descorazonado. And because of the meditation which the soul has done in her life, Y debido a la meditación que ha hecho el alma en su vida, and because of the remembrance of the master, y debido a la remembranza del the maestro, master comes there to protect her. el maestro viene a proteger al alma. It is very simple matter. Es un asunto muy sencillo. That part of the balance will bow down or will go down, which is heavier. Esa parte es muy sencillo. Esa parte de la balanza que está más pesada irá hacia abajo. Means that if you have love and affection for the master, Quiere decir que si uno tiene amor y afecto por el maestro, that love for the master will take you to the master. ese amor por el maestro te llevará al maestro. If you have love and attachment for the world, Si tienen amor y apego por el mundo, that love will bring you back in the world. ese amor los traerá de regreso al mundo. प्राणी सतगुरु की सुध लावे डोरी छाड़ काल अलगावे जो सतगुरु सुध बिसरे पाई जब काल कर बजत बधाई। ਅਗਰ ਆਤਮਾ ਸਤਿਗੁਰੂ ਨੂੰ ਵਿਸਰ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਨਾਮ ਲੈ ਕੇ ਭੁੱਲ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਕਾਲ ਨੂੰ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਇਸ ਨੂੰ ਵਰਗ ਲਾ ਲਿਆ ਹੈ, ਆਪਣੇ ਦਾਇਰੇ ਵਿੱਚ ਹੁਣ ਕੁਝ ਰੱਖ ਸਕੂੰਗਾ। Now, when the soul forgets the master, Ahora cuando el alma olvida al maestro, after getting the initiation, if she goes away from the master, después de recibir la iniciación, si se va del the maestro, negative power becomes very happy with her, el poder negativo se contenta mucho con ella, because he knows that for some time he will be able to delude her. porque él sabe que durante algún tiempo él podrá engañarla a ella. ਯਾਦ ਰੱਖੋ, ਅਗਰ ਨਾਮ ਲੈ ਕੇ ਸੇਵਕ ਬੁਰੇ ਕਰਮ ਕਰਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਕਾਲ ਗੁਰੂ ਨੂੰ ਦਿਖਾਉਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਦੇਖ, ਇਸ ਨੂੰ ਨਾਮ ਦਿੱਤਾ ਤੈਂ, ਕਿ ਇਹ ਨਾਮ ਦੇ ਲਾਇਕ ਸੀ, ਤੈਨੂੰ ਇਸ ਨੇ ਪਛਾਣਿਆ ਨਹੀਂ। ਲੇਕਿਨ ਸਤਿਗੁਰੂ ਦਿਆਲੂ ਪੁਰਸ਼ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਸਮਝ ਜਾਏਗਾ, ਇਹ ਅਣਜਾਣ ਹੈ, ਮੈਂ ਇਸ ਦਾ ਸੁਧਾਰ ਕਰੂੰਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਗੁਰੂ ਨੇ ਹੀ ਸੇਵਕ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਬਣਾਉਣੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। Always remember that if any disciple, after getting the initiation from the perfect master, goes on doing the bad deeds, Siempre recuerden que si algún discípulo después de recibir la iniciación continúa haciendo las cosas malas, negative power shows the disciple to the master, el poder negativo le muestra a ese discípulo al maestro diciendo, saying that, you see, this is the person whom you had initiated. ¿ves? Esta es la persona que tú iniciaste. He is not following you, he is not worthy of your grace. Él no te está siguiendo y no es merecedor de tu gracia. But Almighty Master is very gracious, Pero el Maestro Todopoderoso es muy benévolo. and he says that don't worry about him, Y él dice, no te preocupes por él, I will improve him, yo lo mejoraré. because it is in the hands of the master to make the life of the disciple. Porque está en las manos del Maestro el hacer la vida del discípulo. He even tells the negative power that he is innocent, he Él- knows nothing, Él incluso le dice al poder negativo que él es inocente y no conoce nada. जो सतगुर सुध बिसरे पाई जवै काल कर बजत बधाई जिनके हृदय संत लो लागी सतगुरु साच प्रीत अनुरागी जिनके काल निकट ने आवे डोर छाड़ के दूर परावे। ਤੁਲਸੀ ਸਾਹਿਬ ਆਪਦੇ ਚੇਲੇ ਨੂੰ ਦੱਸਦੇ ਆ ਕਿ ਦੇਖ ਬਈ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਦਿਲ ਅੰਦਰ ਸੰਤ ਦਾ ਪਿਆਰ ਹੈ ਔਰ ਸੰਤ ਦੀ ਸਰੂਪ ਨੂੰ ਅੱਖਾਂ ਦੇ ਅੱਗੇ ਰੱਖਦੇ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕਾਲ ਨੇੜੇ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਡੋਰੀ ਕਾਲ ਆਪਣੇ ਆਪ ਛੱਡ ਕੇ ਦੂਰ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। Tulsi Sahib is telling his disciple Tulsi Sahib le dice a su discípulo that those who have love and affection for the saints in their heart, que aquellos que tienen amor y afecto por los santos en su corazón, those who remember the form of the masters, aquellos que recuerdan las formas de los maestros, negative power does not come near them, el poder negativo no se acerca a ellos. and he himself gives up the rope or the connection with that soul Y él mismo abandona el lazo o cualquier conexión con esa alma and goes away from them. y se aleja de ellos. ਮਹਾਰਾਜ ਸਾਵਣ ਸਿੰਘ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ, ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਭਜਨ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ, ਤੁਸੀਂ ਸੰਤਾਂ ਨਾਲ ਕਮ ਸੇ ਕਮ ਪਿਆਰ ਤਾਂ ਬਣਾ ਲਓ, ਪਿਆਰ ਤਾਂ ਰੱਖ ਲਓ, ਆਖਰ ਤੁਸੀਂ ਕਿੱਥੇ ਜਾਓਗੇ ਜਿੱਥੇ ਤੁਹਾਡਾ ਪਿਆਰ ਹੈ।
Master Sawan Singh Ji used to say that if you cannot meditate, at least maintain your love with the masters. El maestro Sawan Singh decía que si no puedes meditar, por lo menos mantén tu amor por los maestros. Because where will you go? Porque ¿a dónde irás? You will go to the place where your love is. Irás al lugar donde está tu amor. If you have maintained your love with the master, you will definitely go to the place where the master is. Si tú mantienes tu amor por el maestro, tú irás a donde está el maestro. जिनके काल निकट नहीं आवे डोर छाड़ के दूर परावे काल ठिकाने अपने आवे सुरती में सुरती लिपटावे अपनी सुरत सुरत में डाली ज्यों बंसी मच्छी खिंच चाली ਅਗਰ ਕਮਾਈ ਨਹੀਂ ਵੀ ਕੀਤੀ ਦਿਆਲੂ ਪੁਰਸ਼ ਸਤਿਗੁਰੂ ਕੀ ਕਰਦਾ ਹੈ ਆਪਣੀ ਸੁਰਤ ਵਿੱਚ ਰਲਾ ਕੇ ਸੁਰਤੀ ਨੂੰ ਉੱਪਰ ਲੈ ਜਾਂਦਾ ਹੈ Even if we have not done the meditation, Inclusive si no hemos hecho la meditación, what does our gracious master does? ¿qué hace nuestro benévolo maestro? He makes our soul mix with his soul Él hace que nuestra alma se mezcle con su alma and takes us to our real home. y nos lleva a nuestro verdadero hogar. ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੱਛੀਆਂ ਪਕੜਨ ਵਾਲੇ ਸੋਟੀ ਦੇ ਨਾਲ ਕੁੰਡੀ ਬੱਧੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਡੋਰੀ ਬੱਧੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਉਹ ਲਮਕਾ ਦਿੰਦੇ ਹੈ ਮੱਛੀ ਉਸ ਕੁੰਡੀ ਨੂੰ ਹਲਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਸਾ ਲੈਂਦੀ ਹੈ ਔਰ ਜਦੋਂ ਉਹ ਸ਼ਿਕਾਰੀ ਖਿੱਚਦਾ ਹੈ ਉਹ ਮੱਛੀ ਨਾਲੇ ਖਿੱਚੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਿਆਲੂ ਪੁਰਸ਼ ਸਤਿਗੁਰੂ ਆਪਣੀ ਸੁਰਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਲਾ ਕੇ ਆਤਮਾ ਨੂੰ ਸਰੀਰ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਖਿੱਚ ਕੇ ਉਹ ਇਹਦੇ ਘਰ ਪਹੁੰਚਾ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਸੱਚਖੰਡ ਪਹੁੰਚਾ ਦਿੰਦਾ ਹੈ Like when the fishermen go to catch the fishes, Cuando los pescadores van a pescar los pescados, they put some kind of flesh to the hook, ellos ponen un poco de carne en el anzuelo and the fish gets attracted to that flesh, y el pescado es atraído a esa carne. and when she tries to get that, Y cuando trata de cogerla, the fisherman brings that fish out. el pescador saca ese pescado. In the same way, the gracious master De la misma manera, el maestro benévolo mixes our soul with his soul mezcla nuestra alma con la suya and brings us out from this ocean of world y nos saca de este océano del mundo and takes us to our real home. y nos lleva a nuestro verdadero hogar. अपनी सूरत सूरत में डाली ज्यों बंसी मच्छी खिंच चाली बंसी में मच्छी खिंच आवे ज्यों सतगुरु में सूरत समावे सूरत डोर पेड़ मजबूती जब काल सिर मारे जूती ਜਿਸ ਆਤਮਾ ਨੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਨੂੰ ਮਜ਼ਬੂਤੀ ਦੇ ਨਾਲ ਪਕੜਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ ਕਾਲ ਉਸ ਦੇ ਨਜ਼ਦੀਕ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਉਸ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਪੂਰੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਦੀ ਆਤਮਾ ਹੈ ਮੇਰਾ ਇਸ ਉੱਪਰ ਕੋਈ ਜ਼ੋਰ ਨਹੀਂਗਾ ਬਲਕਿ ਉਹ ਵੀ ਸਲਾਮ ਕਰੇਗਾ ਨਮਸਕਾਰ ਕਰੇਗਾ Negative power does not come near the soul who has caught hold of the master strongly. El poder negativo no se acerca a esa alma que se ha agarrado fuertemente al Señor Todopoderoso. Because he knows that this soul has the protection of the perfect master. Porque Él sabe que esta alma tiene la protección del Maestro Perfecto. He will even salute that soul. Él inclusive saludará a esa alma. सूरत डोर पेड़ मजबूती जब काल सिर मारे जूती दोहा सूरत डोर सतगुर गहे रहे चरण के माहे सुन सुरत शब्द मिली डोरी डोर सुमाए काल रहा चख मार के गयो जो दावा चूक निर्मल होए आगे चले
ਕਰਮ ਕਾਲ ਮੁਖ ਥੂਕ ਸਤਿਗੁਰੂ ਆਪਣੀ ਦਇਆ ਨਾਲ ਆਤਮਾ ਨੂੰ ਸ਼ਬਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਲਾ ਕੇ ਆਤਮਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਲਾ ਕੇ ਉੱਪਰ ਲੈ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਕਾਲ ਦਾ ਜੋ ਦਾਵਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਆਤਮਾ ਮੇਰੀ ਹੈ ਔਰ ਉਹਦਾ ਦਾਵਾ ਚੁੱਕ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਆਤਮਾ ਕਾਲ ਦੀ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਤਾਂ ਸਤਿਪੁਰਸ਼ ਦੀ ਅੰਸ਼ ਹੈ। ਕਾਲ ਨੂੰ ਇਹ ਜ਼ਰੂਰ ਛੂਟ ਹੈ ਕਿ ਤੂੰ ਕਿਸੇ ਆਤਮਾ ਨੂੰ ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਚਾਹਵੇਂ ਰੱਖ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਉਹ ਆਪਣੇ ਦਾ ਪੇਚਾਂ ਨਾਲ ਆਤਮਾ ਨੂੰ ਕੁਰਾਹੇ ਪਾ ਕੇ ਰੱਖਦਾ ਹੈ। ਆਪ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਕਿ ਸ਼ਬਦ ਨਾਮ ਦੀ ਕਮਾਈ ਕਰਨ ਦੇ ਨਾਲ ਆਤਮਾ ਪਿਓਰ ਔਰ ਪਵਿੱਤਰ ਹੋ ਗਈ ਔਰ ਕਾਲ ਉਸ ਦਾ ਕੁਛ ਨਾ ਵਿਗਾੜ ਸਕਿਆ। ਆਖਰ ਗੁਰੂ ਉਸ ਨੂੰ ਕਾਲ ਦੇ ਪੰਜੇ ਤੋਂ ਆਜ਼ਾਦ ਕਰਕੇ ਆਪਣੇ ਦੇਸ਼ ਲੈ ਗਿਆ। With the grace of the Master, Con la gracia del Maestro, Master made the soul mix with his own soul, mix with the Shabad. el Maestro hizo que el alma se mezclara con su alma o con el And Shab he took the soul back to the real home. y llevó al alma de regreso al verdadero hogar. When he did that, the claim which negative power was having Cuando lo hizo, el reclamo que el poder negativo tenía, over the soul finished. o el poder que el poder negativo tenía sobre el alma se terminó. Then the negative power realizes that the soul did not belong to him. Entonces el poder negativo se da cuenta que el alma no le pertenecía a él. She was the essence of Satpurush, Era la esencia del Satpurush. and she has gone back to her real home with the help of the Master. Y ella ha regresado a su verdadero hogar con la ayuda del Maestro. Negative power has the right to keep the soul in his kingdom as long as he wants. El poder negativo tiene el derecho de mantener al alma en su reino durante todo el tiempo que él desee. With all his tricks and delusions, Con todos sus trucos e ilusiones. he can keep the souls in this world, Él attached to the world. Él puede mantener a las almas apegadas a este mundo. But when with the help of the Master the soul go back to their real home, Pero cuando con la ayuda del Maestro las almas regresan a su verdadero hogar, he does not have any control over them. él no tiene ningún control sobre ellas. So here he says that by doing the meditation of Shabad Naam, Entonces él dice que al hacer la meditación del the Shabnam, soul became pure and holy, el alma se volvió pura y and santa. with the grace of the Master, Y she con went la- back to the real home. Y con la gracia del Maestro ella volvió a su verdadero hogar. ਹਾਂ ਬੋਲ ਨਾਮਦਾਨ ਦਾ ਬੋਲ 7 बजे. ਹਾਂ ਸਾਥ Initiation will be given on Saturday, 25th, La iniciación será dada el 25, que es sábado, 7 o'clock in the morning. a las 7 de la mañana. Okay. This is a request. Please use the time between 11 and 1 for meditation. Esta es una petición que por favor utilicen el tiempo entre las 11 y la 1 para la meditación. If you cannot meditate at that time, then please do your work quietly so as not to disturb others. Si no pueden hacer la meditación durante ese tiempo, hagan su trabajo en forma silenciosa para no perturbar a los demás.